Grabe yung cover ng High Ace, oh. Commuter Deluxe. May reflectorize. Tas fit na fit yan. Hanggang baba, oh. Yan. Tas dito makikita nyo may lock. Ayan, oh. Lagay natin sa mags. Siyempre para hindi angatin ng hangin. Yan yung likod, oh. Fit na fit din. Yan, oh. Saktong sakto. Tingnan natin ilalim. Yan, oh. Pati ilalim. Sobra pa konti. Pati ate reserva nakukuberan eh. Yan. Ito naman yung side. So dito walang lock. Yung kabilang side lang. Pero dito meron. Yan, oh. Grabe, quality. So may free pa yan na ano, motorcycle cover. Stig. So para sa mga street parking. Tsaka yan, oh, may bayabas kasi dyan eh. Kaya maraming ipot tsaka bunga. So at least iwas ano, dumi. Tsaka gasgas na din. Nice.